Zamislite da sve što znamo o istoriji nije istina. Zamislite da piramide nisu grobnice, već drevni generatori energije, deo izgubljene tehnologije koju su moćnici sakrili od nas. Nikola Tesla je tvrdio da je Zemlja neiscrpan izvor energije i da se ona može prenositi bežično, isto kao što su možda to znali i drevni graditelji piramida. Ali ako su oni već koristili ovu tehnologiju, zašto su svi dokazi nestali? Zašto su Teslini pronalasci zaplenjeni odmah nakon njegove smrti? I šta se krije u još neistraženim komorama piramide u Gizi? Ovo nije samo priča o prošlosti, ovo je priča o tajni koja može promijeniti našu budućnost. Ostanite do kraja jer otkrivamo skrivene tajne piramida i Teslinih revolucionarnih ideja. Ono što ćete čuti moglo bi promijeniti način na koji gledate na istoriju i svet oko sebe. Pa da počnemo ovu misterioznu priču, postoji nešto neobično u vezi sa velikom piramidom u Gizi. Zvanična istorija kaže da je sagrađena kao grobnica faraona, ali postoji previše nelogičnosti koje postavljaju ozbiljna pitanja o njenoj pravoj svrsi. Kako je moguće da su ljudi iz tog doba, bez naprednih alata i moderne tehnologije, uspjeli da podignu strukturu toliko preciznu da čak i danas ne možemo da je ponovimo? Ovo nije pitanje fantazije ili mita, ovo je pitanje nauke i logike. Unutrašnjost piramide ne sadrži nikakve hijeroglife koji bi opisivali njen nastanak, što je neobično s obzirom na to da su Egipćani beležili gotovo svaki aspekt svog života. Kameni blokovi, teški 10 tona, postavljeni su s takvom preciznošću da moderna građevinska tehnologija ne može da objasni kako su ih drevni ljudi podigli i transportovali. Jedna od najvećih misterija jeste način na koji su blokovi precizno sečeni i postavljeni. Nekoliko teorija govori o primjeni zvučnih talasa i rezonance za manipulaciju kamenom, što je koncept koji se u savremenoj nauci tek počinje istraživati. Također, položaj piramide nije slučajan. Ona je poravnata sa magnetnim poljem Zemlje i tačno se uklapa u položaj drugih drevnih građevina širom sveta. Ove povezanosti nisu lako objašnjive konvencionalnim metodama. Ali ono što je još intrigantnije jeste mogućnost da piramide nisu samo monumentalne grobnice, već deo napredne tehnologije zasnovane na principima energije koje je vekovima kasnije pokušao da ponovo otkrije Nikola Tesla. Tesla je vjerovao da Zemlja može da se koristi kao provodnik energije i da je moguće bežično prenositi struju na daljinu. Njegov Wardenclyffe toranj zasnovan je na principima koji imaju zapanjujuće sličnosti sa strukturom piramida. Granitni blokovi u piramidi sadrže kvarc, koji ima sposobnost da provodi elektricitet. Položaj piramide odgovara energetskim linijama planete. Unutrašnje komore i tuneli deluju kao da su dizajnirani za manipulaciju elektromagnetnim talasima. Ako su drevni Egipćani poznavali ove principe, postavlja se ključno pitanje odakle im to znanje. Da li su ga sami razvili ili su možda imali pomoć? Teorije o izgubljenim civilizacijama poput Atlantide govore o tome da je na Zemlji postojala napredna kultura koja je poznavala zakonitosti energije na način koji mi tek danas pokušavamo da razumemo. Godinama unazad arheolozi su nailazili na anomalije unutar piramida, ali su mnogi ti podaci zataškani ili zanemareni. Na primjer, pronađene su komore koje nikada nisu otvorene, a moderne tehnologije skeniranja su otkrile skrivene prostore unutar velike piramide, za koje niko ne zna čemu su služili. Postoje izveštaji da su britanski istraživači početkom prošlog veka pronašli metalne ploče sa nepoznatim simbolima, koje su misteriozno nestale ubrzo nakon što su otkrivene. Da li su to bili ostaci napredne tehnologije? Ako jesu, gdje su sada? Tesla je bio fasciniran piramidama i verovao je da one kriju tajnu besplatne energije. S obzirom na to da su njegove ideje o bežičnom prenosu energije ugušene, a njegov toranj srušen,
Postavlja se pitanje da li postoji interes da se istina o pravoj funkciji piramida sakrije. Ako bi besplatna energija bila dostupna svima, čitav sistem koji danas poznajemo bi se urušio. Naftne kompanije, energetski monopoli i moćnici koji kontrolišu resurse izgubili bi svoju vlast. Da li je moguće da je istina o Tesli i piramidama namjerno zataškana iz istog razloga? Možda drevni Egipćani nisu bili obični graditelji, već čuvari znanja koje je danas skriveno. Možda su piramide deo globalne energetske mreže, povezane sa drugim drevnim strukturama širom sveta. Ono što znamo sigurno jeste da su neka pitanja ostala bez odgovora. Ako je Tesla bio na tragu nečemu revolucionarnom, šta je još otkrio pre nego što su njegovi radovi nestali? I da li je moguće da ključ za razumevanje naše budućnosti leži u tajnama naše prošlosti? Jedno je sigurno, ono što znamo o piramidama možda je samo delić mnogo veće priče koja čeka da bude ispričana. Piramide nisu jedina građevina koja dovodi u pitanje naše razumevanje drevne istorije. Slične strukture nalazimo širom sveta, od Meksika i Perua, preko Kine i Indonezije do Bosne. Svaka od njih deli zajedničke karakteristike, geometrijsku preciznost, orijentaciju prema astronomskim i energetskim linijama zemlje i materijale sa sposobnošću provodljivosti energije. Da li je moguće da su ove drevne civilizacije, razdvojene hiljadama kilometara i vekovima istorije, koristile istu tehnologiju? Ako su piramide u Gizi bile deo energetskog sistema kako su funkcionisale, Tesla je tvrdio da je oblik piramide ključan za koncentrisanje i prenos energije. Smatrao je da Zemlja može da služi kao prirodni provodnik kroz koji se energija može slati bežično, a upravo je to bila osnova njegovih istraživanja. Njegov Wardenclyffe toranj nije bio samo eksperiment, već pokušaj da napravi sistem kojim bi se energija slala kroz ionosferu, bez upotrebe kablova. Kada je Tesla govorio o svojim pronalascima, tvrdio je da je u stanju da stvori sistem pomoću kojeg bi cela planeta mogla imati neograničenu energiju. Njegove ideje nisu naišle na podršku moćnika njegovog vremena, jer bi takav sistem uništio tadašnji ekonomski poredak baziran na kontroli resursa. Ali ako je Tesla mogao da shvati ovaj koncept početkom prošlog veka, da li je moguće da su drevne civilizacije to već poznavale hiljadama godina ranije? Zanimljivo je da su nakon Tesline smrti svi njegovi rukopisi i dokumenti zaplenjeni. Mnoge njegove beleške nikada nisu ugledale svetlost dana, a pojedini naučnici tvrde da su neki njegovi izumi kasnije korišćeni u tajnim vojnim projektima. Da li su među tim zapisima bile i informacije koje bi mogle objasniti kako su piramide korišćene kao energetski izvori? Postoji još jedan intrigantan aspekt, rezonantna svojstva piramida. Naučnici su otkrili da unutrašnje komore piramide mogu rezonovati na određenim frekvencijama. Ove vibracije mogu imati uticaj na ljudsku svest, što otvara još jedno pitanje, da li su piramide možda korišćene i u svrhe duhovnog uzdizanja, kao neka vrsta energetske komore koja utiče na ljudski mozak i percepciju? Pored toga, moderna istraživanja su otkrila da piramide nisu izolovane strukture. Na primjer, podzemni prolazi ispod piramida u Gizi još uvijek nisu u potpunosti istraženi, a postoje zapisi o podzemnim tunelima koji povezuju različite delove Egipta. Slično tome, u Kini postoji niz piramida koje su skrivene pod veštački podignutim brežuljcima i prekrivene vegetacijom, što sugeriše da neko ne želi da budu istražene. Također, u posljednjih nekoliko godina, pomoću satelitskih snimaka, otkrivene su podvodne strukture koje izgledaju kao piramide, posebno u blizini Kube i obale Japana. Ako su ove građevine zaista piramide, to bi značilo da su stare mnogo više nego što istorija priznaje, iz vremena kada su nivoi okeana bili znatno niži. Postavlja se pitanje da li su piramide deo izgubljene civilizacije čija tehnologija prevazilazi sve što danas poznajemo.
Da li su koristile energiju zemlje na način koji tek sada počinjemo da razumemo? Ako su Tesla i drevni graditelji piramida imali isto znanje, to znači da istina o besplatnoj energiji i njenom potencijalu nije samo teorija zavere, već realna mogućnost koju neko pokušava da sakrije. Dokazi su svuda oko nas, od neobjašnjivih karakteristika piramida, preko tajnih rukopisa koji su nestali, do tehnologije koju je Tesla pokušao da razvije, ali je odmah nakon njegove smrti sklonjena od očiju javnosti. Možda piramide nisu samo spomenici prošlosti, već ključ za razumevanje budućnosti. Možda se pravo pitanje ne tiče toga kako su građene, već zašto. I još važnije, ko je želeo da ovo znanje zauvek ostane sakriveno. Hvala vam što ste ostali do kraja. Ako vam se dopao video, obavezno ostavite like i napišite u komentarima šta vi mislite o ovoj teoriji. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal, to bi mi puno značilo kao podrška. Hvala još jednom i uživajte u ostatku dana.